Okay, good morning, mga kawaray. Adi kita sa Oras. Adi an Oras Bridge. Oras Bridge. Adi, ha? Oras, Eastern Samar. Adi, pasyada muna kita. Dali la kay naparada pa an karbanada. So, an mga Oras didi. Adi na kita. Finally, adi kita sa Oras Bridge. Palabok kita. The longest bridge in Samar Island, Oras. So, guys, an Oras River, Salog san Oras, Eastern Samar. So, keep it up, guys. Subscribe, subscribe, mga kawaray. Adi kita, Oras, Eastern Samar. So, ayan. Adi kita sa tulay. Kay nagkuan pa man. Nag-CR an mga igkasi pasahero. So, pumarada muna an aton sarakyan. Ayan, mabalik na kita ngadi. So, ayan. An Oras Bridge. Tacloban kita. So guys, ha, like and subscribe. So guys, mao ini an Oras Bridge. Keep it up, subscribe and hit the bell button. Thank you, thank you, thank you. Thank you, mga kawaray.